Күндү сахам дьоно, бу Өктөм олохтоохторо 100 сылга бастакы түмсүү буолар диэн сыаналыыбын. Эбэтэр аамай сайдыбыт бириэмэбитигэр, аамай улахан ситиһиилэммит кэммитигэр биһиги улахан дьоллоох дьон быһыытынан үөрэ-көтө бүгүҥҥү республикабыт 100 сааһын бэлиэтии олоробут. Онон үүппүт-үүнүүтүн күн бырааһынньыгынан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Ити баарын этэн аһардыбыттара Предчестие диэн кинигэ тахсыбыта. Ол кинигэ аан тылын мин суруйбутум. Онно төбөтүн маннык диэн ааттаабытым: Көҥүлгэ талаһыы 205 сыла диэн. Атыннык эттэххэ, Мазара Васильев ааммынан Учараахтааҕытыгар сахалар ааттарыттан тиийэн боппуруоһу туруорсубута. Ити саамай саҕаланар кэммит этэ. Биһиги сахалар бэйэбит дьылҕабытын баһыйар үгүс өттүн бэйэбит быһаарыныахтаахпыт диэн. Вот итинэн мин этиэм этэ Мадары Бөсүөкэп аҥаардас кинээс ыраахтааҕы манныгы өйдүүр киһи буолбатах сахалар ааттарыттан улуу нуучча культуратыгар саха культуратын көрдөрбүт киһинэн буолар. Бу улахан хорсун санаа диэн этэбин. Император ыйытар эн ханнык сиргэ бу кэлэн тураҕын диэн ханыыгын диэбитигэр мин Аха эрин сиригэр турабын диэн баран этэрбэһин устан баран ол тэрбэһигэр укпут уунньах курдук укпут буорун сүөкээн кээһэр. Онно дьэ ол ыраахтааҕы улаханнык сөҕөн-махтайан, улаханнык бэйэтигэр сыһыаран, бэрт үгүс боппуруостары быһаарсыбыта. Бу олох үөрэҕэ суох киһи, православиены ыла илик киһи, вот итинник хомойуох иһин биһиги хаҥаластар итинник улуу киһибитин вот туох да көрүүтэ-харайыыта суох бу 200-тэн тахса сыл устата ити быраан үрдүгэр кэлэ-бара бу манна Маара Бөсүөкэп көмүллэ сытар сирэ бу баар диэн эрэ санаан ааһабыт. Мин санаабар өрө Хаҥалас улууһа аҥардас тылга эрэ буолбакка, бэйэтин улуу дьоннорун, ол улуу дьонноро аҥардас Хаҥалас эрэ улууһун проблематын буолбакка, кинилэр саха омук бары проблематын үрдээх күүстээхтик туруорбут уонна улахан быһаарыылары иһитиспит дьоннор именно Хаҥалас улууһуттан тахсыбыттара. Ити этэн ааспыт биһиги Илья Максимович Шадриммыт мин бу аҕыйах сыллааҕыта эрэ билбитим. Ити киһи эмиэ хас эмэ сүүһүнэн сылларга таах ким даҕаны кыһаммакка, ким даҕаны көрбөккө-харайбакка аркы быыһыгар быыл буола кино остуоруйата онно ыппыта. Онтон итини итини мин этиэм этэ, хаҥаластар итинтэн эмиэ уруок ылыахтаахтар. Итигэрдэ улуу дьону туох да аахайбакка күннээҕи кыһалҕаннан эрэ олорон кэлбиккит биир бэлиэтэ буолар. Онон остуоруйаҕытын харыстааҥ, остуоруйатын дириҥник үөрэтин, историяҕытынан киэн туттун диэн этээри гынабын. Илья Максимович үрдээх таһаарыылаахтык үлэлээбит кинээс буолар. Кини биир бастакыннан сахалартан нуучча тылын үөрэппит, нууччалыы свободно көҥүллүк аҥарар кэпсэтэр кинээс эбит. Кини бэһис мандьаҕар кинээһэ. Билиҥҥитэ Сиинэ буолар. Сиинэ буолар да бэйэспин дьаҕар. Вот. Ол кинээһэ. Үс төгүлдээн ыраахтааҕыга көстөр. Өскө Сэһэн Аржаков тиийэн баран сылы ыһыллаан ыраахтааҕы приемун күүппүт буоллаҕына, бу киһини Александр Первый бэйэтэ ыҥыран, чэйдии иһигэр көстөн, дьоннорун кытта билиһиннэрэн, улахан подароктары туттаран, хайгаан, кинини кытта атах тэпсэн олорон кэпсэппитэ бу манан эрэ дьыала буолбатах. Ини таһынан Илья Максимович иккис барыытыгар уолун, төрөппүт уолун 11 саастаах уолун илдьэ барар уонна кини табаарыһын. Ол тиийэн кадетскай школаҕа, ыраахтааҕы кадетскай школатыгар, ол бириэмэҕэ ол кадетскай школаны Михаил Ларионович Кутузов дириэктэрдээх халайан олорбут вот үөрэх заведениетыгар үөрэххэ киллэрэр. Бу бэйэтэ кини кэлэн кинээс буолбута 25 сааһыгар. Итинник хорсун санаалаах дьон билигин бааллар да? Дальше 17 сыл устата маннааҕы уобалас чиновниктарын кытта сууттаһан 17 сыл устата сууттаһан кыайан үлэлэриттэн босхолото. Ол дьоно. Просто сөҕүмэр киһи олох өйдөөбөт, киһитэ олорон ааспыт. Ол туһунан туох эрэ биир бүкэйкэ кинигэ таҕыста, онон бүттэ. Биһиги республикабыт итинник киэн туттар дьонноох улуустар улаҕайыктар. Именно киэн туттуу ити ыччаты иитии. Киэн туттуута суох ыччаты бэйэн ииппэккин. Киэн туттуу ити үтүө холобур буолар. Дьон сыаналарын сыанабылын 17 сыл устата ыраахтааҕы Россията Иркутскайдааҕы Якутскайдааҕы почтовай тыраагы буор босхо сахаларынан туттаран олорбута. Төһөлөөх сылгы итиннэ баран охтубутай? Ону ааһан ол дьаамынан айанныыр дьоно хонноруохтаах, ичигэс сиэҕэ аһатыахтаах тоторо ол буор босхо барыта. Ону иһит испитэ төлөбүрдээх буолуохтаах диэн. Профессор Башарин ааҕыытынан ити сылларга сахалар 120 000 ылгыны дьаам сүүрдүгэр сүүрдүүтүгэр биэрбиттэрэ буолбосхо. Ити бүгүҥҥү салайааччыларга улахан холобур буолуохтаах. Билиҥҥи ыччаттарга оскуолаҕа биһи биир эмит оскуолабыт үөрэтэр да ити дьоннор олохторун Ити дьоннор үлэлэрин-хамнастарын тугу ситиспиттэрин Онон хаҥаластар ити мин сөбүлүүр аамай үчүгэй гимнээхтэр. Ханнык да улууска итинник гимн суох. Хаҥаластар буолабыт диэн. Онон дьэ буоларгытын дакаастааҥ. 200 сылга. Ну бүтүөр дылы эһиги ону бүтүмэ Харыйыта эмиэ баранан баран ыытыллар. Бүгүн биһиги республикабыт уйар-кэйэр эрэ биллибэт киэҥ элэмэн очолоох хотуттан оҕуруган да сирдээх-уоттаах республика 100 сааһын туолла. Бу боростуой ыһыыппыра буолбатах. Бу ыһыыппыра Россия азиатскай континенигэр аан маҥнайгы субъект буолар. Буряттар даҕаны, калмыктар даҕаны, онтон да атын омуктар 100 сыл анараа өттүгэр Республика автономнай республика быраабын ылбатахтара. Сахалар иитиспиттэрэ. Уонна иитиспиттэрэ эдэркээн баа буолаттар. Бүгүн 125 сааһым туолар Максим Кирович Аммосов. Ол аата 25-тээх уол. 25-тээх уол биир нэһилиэги салайар биһиэхэ, биир улууһу салайар. Ой, эдэрэ бэрт диэн буолар. Тоҕо дьон итинник диэтэрий? Потому что ол киһи көрдөрөр олоҕор тугу түспүтүн көрдөрөр илик. Ол уһун сэрэнэр. Билигин мин аҕыйах тылы республикабыт 100 сыла хайдах хайдыбытын туһунан кыратык этиэм этэ. Биһиги 1997 сыллаахха 28 тыһыынча сиргэ ыһыллан олорбуппут. 28 тыһыынча сиргэ 27 сыллаахха. Ити ыалларга ТОСтар диэн тэриллибиттэрэ, товарищество обработки земли диэн. Онтон холкуостар тэриллибиттэрэ 30 сыллаахха. Вот. Биһиэхэ холкуостааһын 10 сыл устата барбыта. 39 сыллаахха практически холкуостааһын бүппүтэ. Ити түмүгэр 108 тыһыынча иһиттэн биһиги эт аҥаар тыһыынча иһигэ олохсуйбуппут. 1904 сыллаахха партия обкомун анал пленума буолбута. Ол пленумҥа аҕа норуотун сайдыытын кэскилин көрбүттэрэ. Онно маннык ыһыллан олордохпутунан суола иһэ уох сиргэ биһиги норуоппутугар үөрэҕи биэриэхпин биэрэр кыахпыт суох, кини доруобуйатын тупсарар кыахпыт суох, кини культуратын сайыннарарга эмиэ күчүмэҕэйдэр бааллар диэн. Онон бөдөҥсүйүөххэйиҥ диэн буолта. 40 сылтан 40 сыл төгүрүк сылга, уонна 41 сыл маҥнайгы аҥаарыгар дьэ былыргы холкуостар оҕуһунан дьиэлэрин көтүрэн туохтааһыҥҥа бөдөҥсүйүүгэ киирбиттэрэ, аҕа холкуостар тэриллибиттэрэ, бөдөҥсүйбүт холкуостар. Онтон сэрии тохтоппута ити процеһы. Сэрии кэнниттэн армияттан дьоммут кэлбиттэрэ. Вот. 60 сыллардаахха сопхуостар тэриллэн барбыттара. Онон ол холкуостарбыт биһиэннэрэ биир оройуон биир сопхуос буолбута. Особенно хотугу улуус тэриллэрэ. Туох төрүттээх бөдөҥ, киэҥ баҕайы сиргэ биирдии холкуостар тэриллибиттэрэ. Онон 70 сылга сопхуостар тэриллэн бүппүттэрэ. Итиннэ биһиги 760 сиргэ олорор буолбуппут. То есть сэрии иннинэн, сэрии кэнниттэн көһө сылдьар омуктар этибит. Вот. Үлэбит-хамнаспыт сүрүн холкуостааһыҥҥа, холкуоска үлэлиир билэбититтэн вот ураты дьиэбитин уоппутун көһөрөммүт саҥа бөһүөлэктэри тутууга илдьибиппит. Вот. Онтон ити бириэмэҕэ промышленность төрүттэрэ киэҥ далааһыннаахтык ууруллубуттара. Итиннэ бастатан туран республикабытыгар геология үрдээх улахан темпанан сайдыбыта. Биһиги геологтарбыт Советскай Союзка бастакы миэстэни объемнарынан даҕаны, дьон ол салааҕа үлэлиир дьоннор ахсааннарынан даҕаны ылбыта. Салайааччылара социалистическай үлэ геройдара буолталаабыттара. Ити сылларга, конечно, биллэн турар, улахан оруолу Гаврил Васильевич Чиряев биһи партия областаах кабинет бастакы секретара ылбыта. Именно Гаврил Васильевич бириэмэтигэр саҥа куораттар Удачнай, Айхал, Чернышевскай, Вилюйский ГЭС биирнэ тутуллан барбыттара. Олох хаҕа сиргэ, Южный Якутскайга. Нерюнгри куората тутуллубута. Ити барыта Георгий Егорович улахан өҥөтүнэн, улахан талаанынан үөһэ даҕаны кэпсэтиитинэн мин өйдүүбүн эт Түөрт сыллаахха Алексей Николаевич Косыгин оччотооҕу Советскай правительство председателэ Хахайыгар кэлэ сылдьан баран вот активы кытта көрсүһүү эппитэ. Төрдүс дойду металлургическай базата Хахайыгар буолуо диэн. Ити үрдээх улахан ситиһии этэ. Вообще говорю, киһи да быһыытынан вот именно сахатын норуотун айгытыгар туох да үрдүк улахан өҥөлөөх, хомойуох иһин бу бырааһынньыктарга кини аата практически ахтыллыбат. Ити биһиги саха норуота өйбүт-санаабыт бааллыыта дуу эбэтэр биһиги памятпыт олус кылгаһа дуу? Иккис улахан киһинэн мин этиэм этэ биһиги 100 сылга саха норуотугар уһулуччу оруоллаах Илья Егорович Винокуров. Кини 1901 көрдөрүү сыллардаахха Совмин Совбез председателэ олорон көрөн, дьоно-сэргэтэ хоргуйан, ыалдьан, маассабай өлүүтэ саҕаламмытын Обком даҕаны, правительство даҕаны дьал ылбатахтарын иһин быһа киин кэмитиэккэ туруорсан бригаданы комиссияны ыҥыран олор кэлэннэр көрөннөр туох баар суруйбутун барытын 100 бырыһыана кырдьыктаах диэннэр партия обком бастакы секретарь билэн уонна охсубуттара. Бу кэнниттэн Илья Егорович Винокуровы партия обкомун первэһэ талбыттара, онтон дьэ балаһыанньа тупсан барбыта. Санаан көрүҥ Биһиги сэрии бириэмэтигэр 336 тыһыынча киһини бүтэрбиппит. 36 тыһыынча. Онтон 10 тыһыынча километр фронтан ыраах олорор сирбитигэр хоргуйан, ыалдьан 60 тыһыынча киһи өлбүтэ. Атыннык эттэххэ 100 тыһыынча киһи ити 5 сылга өлбүтэ. Оччотооҕу саха сирин нэһилиэнньэтэ 420 тыһыынча этэ. То есть 25 бырыһыана өлбүтэ. Ол төрүттээх улахан охсуу биһиги бары өттүбүтүгэр, конечно, билиҥҥэ дылы өҕүйэн көстөр ити. Онон биһиги суолбут, сайдыыбыт барыта үчүгэй баҕайы бу ыраас муоста, көнө ньуурдаах муоста курдук барбатаҕа. Үрдээх ыарахан балаһыанньалардаах биһиги этибит, этэбит, ол туһунан тоҕо бүгүн этэбит диир буоллахха, биһиги итилэр хаһан даҕаны хатыланыахтаахтар. Итини норуот өйдүүрүн наада, салалта өйдүүрүн наада. Билиҥҥи балаһыанньабыт эмиэ Россия үрдүнэн боростуой балаһыанньа буолбатах. Биһиги манна олорор дьон практически бары тоҕо сыллардааҕы өйдүүбүт. Тоҕо сыллардааҕы. Туох баар сибээс барыта биир момеҥҥа суох буолбута. А биһи хааччыллыбыт чисто барыта отуттан хоҕуруттан тиэрдэн кэлиэ этэ. Үп-харчы буо. Сорох сылларга атырдьах ыйыгар үп быһаарыллыбакка Северный завоз тоҥо киин улуустарга кыайан аһыыр астааны, таҥнар таҥастааны тиэхиньикэ кэлбэт. Онуоха эбит туох төһөрдөөх улахан кризис, финансовый кризис, банковский кризис. Кредит 204 бырыһыан этэ. Билигин ити 5-6 бырыһыаны ыарахан диибит. Оччотооҕу 204 бырыһыан этэ. Онто просрочка буоллаҕына 400 бырыһыан этэ. Арааны взаимозачеттар диэн, бартердар диэн киирбиттэрэ. Оннук балаһыанньа буолар туруктаах. Ону биһи бүгүн өйдүүбүт наада. Бүгүн Россияны утары аҥаардас Украинара буолбатах, бүтүн Европа бүүс бүтүннүүтэ. Америка холбоһуктаах штаттара бары туруннулар. Бары өттүнэн. Аҥардас үп-ас эрэ өттүнэн буолбатах. Билигин биһиги Украинаҕа практически Европаны кытта барытын кэйдэҕит. Онон мин өссө биирдэ этэбин. Биһиги потребительскай кэнники бириэмэҕэ обществоны оҥордубут. Потребительское общество. Ол үчүгэй өрүттэри биэрбэт. Бырааһынньык үөһэ бырааһынньык это араас суол мероприятие, топ презентация, ким төрөөбүт күнэ, ким үбүлүөйэ, чисто барыта онно олорор. Туох баар информационный служба онно олорор. А дьон хайдах үлэлииллэрий? Туох ситиһиилэрин оҥордулар? Ноль туох да суох. Хаҕаас үрдүнэн. Премьер тылларын туохтаах көрөр хана сылдьыбыта туга эппитэ. Туох баара барыта чистовата үбүлүөнэ Дьону кытта үлэлиэххэ наада, дьоҥҥо көмөлөһүөххэ наада. Билигин биһи выставка көрдүбүт дии. Бэртээхэй түмүктэр бааллар. Маны хайыннарыаххайыҥ, маны элбэтиэххэйиҥ. Биһиэхэ хаста да эппиппит, эптэ. Орто дойду бу туристическай торговай центр буолуохтаах. Туох баар оҥорбуппут чисто барыта онно баран атыланыахтаах. Бу иитээтэхпитин ииппэ халыйан тиэрдиитэ. Дьиэбит аттыгар, бэйэбит территориябытыгар. Киһи сөҕөр, да ити школаҕа, Өктөм школатыгар детсады кытта 5000, 5 миллион ороскуоттанар холкуобай. Аһылыктарыгар олохтоох продукция практически суох. Практически суох. Онон товарищтар, эйэлэһиэххэйин, сомоҕолоһуоххайын диэн буолбакка эһэттэр, биһи бэйэбитигэр ирдэбиллээх буолуохтаахпыт. Бэйэбитигэр. Биһиги кимиэхэ да наадабыт суох бэйэбититтэн ураты. Өскө биһи бэйэбит тардыммат буоллахпытына, бэйэбит сыыһаларбытын ыйбат буоллахпытына, төбөбүтүн имэрийэ сылдьар буоллахпытына, бу нация нация буолуо. Түмүгэр этиэххэ наада, Өктөмү 85 сылтан усталаах куоратын тухары мин манна кииним быстыбыт сирэ. Өктөмү өйдүүбүн сэрии бириэмэтэ сэрии сылларыгар хайдаҕа. Сэрии кэнниттэн биир быыкайкаан хаарбах гараж ол мастерской этэ, МТС этэ. Биир хаарбах дьиэҕэ почта баар этэ. Биир хаарбах дьиэҕэ сельпо баар этэ. Бары тохтолоох. Практически. А билигин көрүҥ эрэ хайдай. Бу нэһилиэк республика үрдүнэн суос соҕотох нэһилиэк. Саамай элбэх нэһилиэнньэтигэр үрдүк үөрэхтээх дьоннор. Онно көмөлөһөр бу Малая академия аһыллыыта, сельхоз академия филиала аһыллыыта, икки школа аһыллыыта, врачебный пуун аһыллыыта итиннэ барыта үрдүк үөрэхтээх Бу суос-соҕотох нэһилиэк республика үрдүнэн үрдүк үөрэхтээх. Товарищ Иринея манна бүтэрбитэ, үрдүк үөрэх ылбыта. Алдьархайдаах уларыйыы буолбат да. Уонна барыта добро да, смотри, киһи сөҕөр-махтайар. Онтон үөрэхпит качествота хайдах? Өктөм оскуолата былыр 12 оҕоттон 5 оҕото үрдүк үөрэххэ киирбит. Туох иһин биһиги үөрэтэбит Биһиги өйдөөн үрдүк үөрэхтээх эрэ киһи бүгүн олоҕун дьаһанар кыахтаах. Орто диэн үөрэхтээх буолан үлэҕэ да ылыа суоҕа. Онон товарищтар качество тема бар условия барыта эһиэхэ тэриллэр. Онон кытаатан туһаныҥ. Онон биһи хайысхалары быһаарыахтаахпыт. Чапай өттө интеллектуальнай центр буолуохтаах. Ити бүгүн Василий Кимович эттэ дии. Университет аҕалла. Да итинник кэпсэтиилэр, итинник толкуйдар, итинник концепциялар оҥоһулла сылдьаллар. Вот. Именно малая академия кэнниттэн, именно эти научно-образовательный центр кэнниттэн обязательно университет баар буолара. Ону түмүктүүр. Оччоҕунан эрэ биһиги этиэхпит, бу процесс завершенный диэн. Детсадтан үрдүк үөрэххэ манна мустар оҕолор. Орто дойду туристическай торговый центр. Орто дойду. Туох баар күүһү онно ууруохха наада. Дьону аһатыахха наада онно диэн. Аҥардас шашлык буолбакка блинные, пельмени игин арааһы астары оҥоруохха наада. Оҕолорбут үчүгэй баайда оҥороллор. Ону кэҥэтиэххэ наада. Маастардары ыҥыран үөрэтиэххэ наада. Мастер-класстары ыыталыахха наада. Биһиги Өктөм олохтоохтор үһүрдээх асчыт дьон буолуохтаах. Урут этэр этибит, килиэби ханна да тыһыахха өһөбүй диэн. Мохсооллоохтон диэни тыыппат. Мохсооллоох килиэбэ үчүгэй диэн. А билигин улааһаллык Өктөм иһигэр оҥорбут. Аны бастык качестволаах минньигэс буолар. Минньигэс, үчүгэй качестволаах. Онтон алаас өттө, Өктөм өттө производство буолар. Производство буолар. Онон бу бөһүөлэк айдар кэскилэ олус улахан. Мин эрэнэбин ити аҥаардас бу бүтэһик 30 сылга удар туох да улахан уларыйыылар барбыттара ити эһиги күүскүтүнэн ыытыллыбыта барыта. Онон кэлэр өттүгэр даҕаны ити сайдыы өссө киэҥ далааһыннаах барарыгар ис сүрэхпиттэн махтанабын. Уонна өссө биирдэ үбүлүөйдээх 100 сылгытынан бука барыгытын эҕэрдэлиэхпин баҕарабын.